Malawi ula le Taeao o te toa ma manino I le anga le leima le alofo le tua le mawha matalaina. O le mata le lei atu. Ia ua maua lunga le tausinga o le tua le soifua ma le olo le kalesia. Ai meise o a inga wo mai masani. O te whaatalofa ma whaafei loa I atu. I le swafo le ao le ngā luenga Yesu le keriso le a. I o tau malu. God is good, people. And all the time. E le leile tua. I te mi uma. Tu manatu ai le I alo whaiwa le tāpo inga masani o le nuu. Ia o atu ia e whiofo fwa I le alofa maleanga le leo le tua. Let's go extend and share the love of God by telling all that God loves you, and so do I. And all the time. Le leile tua. I te mi uma. God is awesome, people. We're telling everybody, join me in worship. Let's worship God. O mai se tatu tapo I atu I le tua. O tou o le malamalama o le lalolangi o tou. E le mawhai o na lilo le aai o tu I lungo le maunga. Awa fo e te tutu mai la ula mepa. E wha malamalama ina la upa uliuri ele li ilo o tua. Jesus spoke again to the people. He said, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in the darkness, but will have the light of life. Let us pray. My God, who turns my darkness into light, who beautifies everything with the grace of your presence, we stand in assurance that your word, children,
are heirs of your light. Let thy Spirit open the treasures you have prepared for us. With a grateful heart, we honor and salute thy name of Jesus, in whom we pray. Le tuo le suluma le malamalama le mātuwala. Le tuo na titineia le pongisa. Ai pua ina mai ai le ola. Le ola lawa lea ua mātou faitaulanga ai I lau fio le tua whaavavaue. Whaifo mai langi se manuia o le nei Taeao. E whai ma whaavae o le tāpua ingo o sanga I atu ai lau whanau I le whatutua. Ia mali e pule I lau sila sila le ola tāpuai. A o se vi inga mo lie I le suafo Iesu Keriso le manu malo. Wa la tuai le tatalo. Amene ma amene. Le lofo le tua. Sa atua I le fitus fulta usanga stasio te mao le kalesia I le vaiaso o mawai. I le te mama tua le ia talepepa. Le lofo le tua. O le awa I fale nei le tātou te mama tua ia sauma le ato. Vi ia le anga le leima le tausinga mamana o le tua. Le alofo le tua o lo manuia ma soifua maloloina. Le aulu sisina o le ikanesia. O le alofa lava leo le tua. Ia o toe taliu manuia mai foi le wha moe moe. O le sunga I la o ia osa ma le tina ia tau mate. That's the love of God. O tō uma ia na whai malanga. Wha aftai le tua. O tātou mata wha afsanga I tonu lona lawa. Au whai pese. Langi mai la se pese. Au mai se whaaftai tātou ma moli whaatasi I le tua, e ala I le viinga I a te ia.
uia ele. Le alofa malanga le lei o le tua. Ne ia so fou, ia ma se fou i o le fotu atu o le tātou whainga malanga. Ma sina whai o ne tau sanga. Mona lava le nganga whanga i tia e. Le alofa o le tua. Nei vai tau i nai o tātou tau ainga. Mai se tino i mātua. Ia lewa wa aia solo le tino i le tau sangi mai. Se sula le alofa malanga le lei o le tua. Leo tātou o mai le masina lona sifulua tau sanga. Ia, o tula iatu le, lewa tawai o no le, ulanga na sisinga ti a kono. Sa sia uma tau ainga o le kare sia. Ia ina i o tātou tau ainga o lo, lofa le atua o lo manuia pea. Ia o lo asiase pea le whaamai nei vai tau. E o na i o tātou tau ainga le o manu. Ia e ngata fo leo na i o tātou ti a kono, pe la ainga e longo leo. Ia o asiase fo ia, mai o tino. Nei vai tau ia le ala leo o tātou le mafuta. Ia manisi na i o tātou tau ainga lo iena i tinano whare mtama. Ia na o iele asia singa o lo manuia e le lofa o le tua. Ia vanga nā mai o soifua. O lo whenga i pēr malu tau te tero teimi. Pe na iere nei vai tau. Ia o le matamata atu sura tino. O na le tua o tātou mafuta. Ia malau tele o na i o tātou tamam tina matua. E o lava i whanau, ia manisi fo ia o whainga ruenga pa ia le tua to sea, o whainga ruenga, ia leo o tātou mafuta ni Taeao, ngā tai leo ti a konoma, e o lātou tau ainga, ia o ao, e o lava ni o tātou whanau leo o tātou mafuta i ia le tua. Nā o se tātou sangātu, tātou ngaruenga, o le tātou tamama lolo ia toni na tala, ia ele pēo na tuatu i lumo o tātou sanga, salo le aso a Taeao le a whamoe le tama e o le atu inatu i rifo mai ia watong kutinga a walawa sa ini marosi o tino e lei peo le tu atu lumo le tātou kalesia tātou ifu e tātou tātou sanga tātou tama e o tala ngā le asisina nei vai tau e rofa tau a pele pare whatawhai te ta inga le atua le pare whatawhai ia mai na mua lava le ao whani tū le ao ia a ole lafi fani tu le po le ana ta ia mai tato fainga malanga ia le o tato o mai fai un tau sanga mai tau le te veni mai tau le o mai o file mu le tua tato vi ia le tua na lei nga fa ftai le mar fa malo ia le o tato va ai tato tomato ina male ai mai se lo kero tato kalesia boni mawina le lofa malanga le o le tua tātou tomato ina, ia tauia nei alofa le tua, whamanuia se whaau ala tātou whaalongo le nei Taeao, le maria lautia, whaafuru mai perelangi no mātou, se whaau, a wāre tātou ola tāpoa e nei aso, ia la ngātou whaiunga tau sanga, ia manuia tele nei aso, toi teimolo, toi sa pati o le tua, whaaftai. Mori tele le nganga whaaftai, fui maongo tu sai foi man ngā luengo le Taeao. Wa tātou whaalongolongo. As deacons have given a report on our physical nature, le tūtino, le ngā ruenga. Ia peo na mauina. Ia iui ana tele o ngasi o lo te otu e le whale. But we combine them, put them all together. Nothing is greater than the love of God. Le rofa fo i le nei Taeao e. O se ouso, vāne ao lo fionga le. Sungale, Fitalainga ya Fuyava. Yeah, Fuyava, he was under the weather. But when I seen that Kimberly returned, I also see new faces in the house of God today, the Manuma family, the clan. My mother, Malu, is here. Misha, my brothers in Christ. Both chaplains, Tupuola, Fuimaongo. We also have a new brother in Christ. The Sunga Ya Young Matatu Uma. That's God's love, man. But regardless of God's love, we still come with our burdens. E tofu ita ua maavenga ma mongo le polonga o lo sai tia pea le ola sa loto ai manino a upo le li fo mai o tou uma maavenga i nā tātou watu ia i ate ia e mama i le tātou amu. Join me in prayer, people. Let's go seek our Almighty God.
Although we're unworthy of your love, but we're grateful of it. Thank you for this morning. Just a moment to be in your presence is good enough. You have awakened us. We're able to breathe in a new life that you have granted, and the restoration of our strength that was given to us so freely from last night's rest. We enter the gates with thanksgiving, God, and we give glory in the name of Jesus. As mentioned by our deacon, it was a tough route to come this morning. Some of us were lying in our beds under the weather. Some of us are still encountering and dealing with illnesses and sicknesses that have limited our abilities. But at this very moment, this hour of prayer, we give you glory, God, because you're a God of enabler. You have granted the strength so we may solidify our praises to you this morning. Our family of faith was, they traveled near and abroad, some returning from our homeland. Thank you, God, for guiding them safely back home to our families and loved ones. We thank you for the trials and challenges of life because they open up our eyes of faith to see the greater God. The God that nothing is impossible. And that is the God that we're here today to worship and uplift his mighty name. Le tua whaawhitai mo le taiao. Whaawhitai mo le nei lao le leiwa e saunia mo te penaina. E tuli vai atu wai mata le anganga I lau wa fio. Ia mamamoli atu le whaawhitai mo le whaasao. Leri e, o lo ope o pea I le nei vai tau. Si ui o le nei tau sanga. O ngase mamai ese. Wa awhai nai lo mātou malosi. Ai vi ia la wa fio I le lave a ina o I mātou I le nei tai au. E peo na manino I le wa ai. Whaaftai mo ngā nuenga ua mawai le nawa yasu o sola. Sa mātou poto whaale ainga. Sami lo walofa malau tausinga I se tasio a mātou te maa. Wa mori mawina lau tausinga I te tonu fo I o whale ma ainga. O leo waulu whale mai le tua o mātou ta māmati nā mātou tua o le nu. O mātou o mai e mamoli whaatasi le taulanga I lau wa fio e ale I le tāpo inga. Whaaftai mo le nei e kālesia. Whaaftai mo malai wa e fo ia. Ua whai lea maala whasota I o Samoa I lau wa fio. Ua toa manga mai ai le mātou sailinga le tua o se manuia mo a tai au. Ai meise le ola tāpua ima le ola fia tau au ngā ina. O loo mātou le whaatasi ma le totele o le ngā luenga. Nisi o loo whea ngai ma whe au ma ngā luenga. Le tau singa o a inga. Ia ai meise o whatu a inga le tangata lava ia. A o le mori mawola le nei tai au pe na wha leoina le ainga ti a kono. O loo soifua maloloina. O loo te mau ainga le tino le mawhau ma le anganga. Ia o lea wātangia I le nei tai au. Malo le pule whasoa. Whaaftai lo wanga le lei. O loo mawalunga I pēle soifua ma lo mātu malosi. A tō manatu le tu e le sāwalinga. Le tuta ia I mātou le fili mana au. Ia e lo iai le to manga I lau fio. Le upo le olo lo tō lauina ma le whaamanatu ina pēa ia I mātou. Ia suru ia ai lo mātou malama le tua. Ia whapenana ti nei a le pōngisa. Ai awina mo I mātou le tua le ola. Le ola e a fua mai a Yesu le keriso. O le ngā luenga o le anganga. E leo tu mamai na ila mātou fia whaaftai atu. A wālo fe fina wa I pēa le tua mō mātou loto. Le tangata whai loto, le whaasau sili o mātou langona, ai meiso le manatu ifo wei loa ma ato toa. Ai turi loa pē I mātou I le ngā ruenga o le anganga,
I lona musu ina pea lo mātou vai. O lena pai lava i le sātau, lo walofa siri ese. Na awina mai ai lo walo Yesu le mātou whaola. Ia aua ne itunga mau i mātou le nei lalo langi. Ai le o ta tala ai le whaita to'o le langi le tua. E ulu fale ai lau whanau le whātua tua. Pe a mātou ngā luenga i nei. O le viinga ma le whaasao i lau wa fio lea le tua e le au noa. Ia ia te oe nei se i o le whaavau. Mātou whaamaulalo atu le tua. Ma whaato ese i lau wa fio. Le tu noa ma lo wanga le nei o tele. Ai tālo whai la mātou tali foi te watu. Wa le onga tusa le futuia ma le umele le tua. Le tangata peone e fofoaina i lou lava folinga ma i atangia i le soifua malo mātou wola. O lou fina ngalo pa ia e tālo whai. Wa le whapena aina. E le mawhaiuna ma mau ese i mātou le tua ma le whatamala. Te leo teimi wa mātou fulitua i le whamaoni le tua. Ai wa whamalia ina peo mātou loto matu ina naunga i le nei soifuanga. Wa ngalo ia i mātou tō whinga. Ai me se ai o whamanuianga tō laulau mo i mātou. E tua iai ainga. Manui ai whanau ma whale. Ai wa mātou whatamala le tua. Mātou whaatu ese i lau a fio le nei tae au wai talitonu. E ui mā ngalo i mātou i lau tunoa. Ta mā, a whai wa ieni a leo. O a whaini, whea ngainga wa mātou solisolia. Ai meiseo, o poloa inga wa le mātou tausi ma le wha mauni. Tō maia mo i mātou le soifua o lo walo Yesu le kiriso. Ia vai sau ina pea i mātou i le toto lea. Ina ia whaua i le tangata lo sala pea. Mātou wala au le ie i lau a fio. Wha matuu le a mongo o mātou a venga. Wha mā le ie. I wha fita au leo leo langa. Ai meisio wha le velave te tupu o le ola. Wa le la vātia i so mātou malosi. A o la mātou whātua tua fōi o na talitalia le ie, le fili māna au. Ai mātou tatalo le tua, o ne i tau mamau, ne i māpepewa o mātou vai le ala. Ai e lima taitaina pēlo mātou tau mawhai. Whetalai mai pēa masau noa i whinangalo mau mātou loto, i le ala o le manu malo, ina ia mātou manu malo ai. O mātou o le vaitau o fie fianga. Le liutino tangata o lau a fio i le nei lalo langi. O le alofa na whaailo le ie mo le lalo langi. O ne e lavea ina i lea o i latou ma mātou uma. E ala i le soifua ma le ola lea o Yesu le keriso. Le soifua na whaavai i le alofa. Na atangia fo i le ola fe whaamangalo ai. Le loto maulalo ma le soifua solia. Le ie. Au mai winga ia. Au mai winga ia soi o mātou ua. Ia solia i o mātou vai. Ma ia mātou tau sisi ai pēa i aso umo lo mātou ola. Mātou tatalo le li e. Mo le ngā wenga. Anga le leima whaamanuia i o mātou taitai. Le laulau a fono le kalesia. Ai meise ai foi le aingo le ti akono le mafutanga tina. Le au talavau ma le aonga sa. Le au whaipesi o le tino leo le ngā nuenga le Etena Fou. Ai lo wha malu mai. Le tatalo le leoa le au mātutua i le au lusina. Le lie, alo whangia. Alo whangia le Etena Fou ma lona tau mawhai. Whaalau tele lona misiona. O whea te whinangalo ma lona whaunga ina. Ia pule sa o loto o lau fio le nei e kale sia mo na tangata. Mātou mana tua ma le alofa a inga ma whale wa ai ngā ai le nei mawhtanga. Ia whape nāna utu pupuina e lau fio lo manuia. Me o lo mo mia.
a wana atina enga le tuo ainga fo ai fua pe ona e masani ai tau lunga me uma le tuo iau ngā mo le matu hola ai fo iai pese vi inga I lau fio matu talo le tuo mo matu ainga wo ma o me mai wo matu faita po inga fatasi o lo malanga mai I ma o le ie ai wo avea le nei tae au matu faita po inga fatasi ai mai lato ia iai lo manuia le toi tali watu I no whanga ma fioanga o lo o lato papa au ai matu tatalo fo I le ie tu ina tu pea le au matu tuo le nei ngā ruenga fa pesio matu tamala u auna faife au malo lo pensione a watong fitinga le tua ina ia mau le malosi ma le soifua malo lo ina le ia se fo mai sili I lo o la wa fio matu vala au ma le rofa le ie ma na tua I la tolo fata otolia I ngase tu mauli o leo mawhai o na atoa ma sa loto ai le mātou malosi ma le fia le nei ola. Whailo mai lo whai me sili le tua. To e wha mautu ia I mātou e mamana au wha malolonga. Ai a mai le ono sai. Ia tau aveina le tua o latu tau tinga ma le ola o mawhatia. Mātou tatalo le tua. A o mātou tū lato mo le aso ne e fio mai ai. Ia saunia wha le anganga I mātou. Mo le nei wha moe tā ua. Le liu tino tangata o lau fio I le larorangi. Ia wha pe nana no fu mau I finangalo mo mātou loto. I aso ma teimi uma. O le afo I se ngā luenga. O le afo I se sa vali o le tala le lei o le nei tai au. Feta laila o fio. Ai wha o ngā pēle vai o lo watili e wha leo ina lo finangalo. Ia mamoli e le anganga o lau fio I te tonu o loto ma mawhau. Mātou wha o ngā aina a wale nei vai aso fau wa a mātalia. Le lau ai lea. O le moonga lea o le tai au. A o le tumtumunga o le nei tāpu eiga. Mātou so atu ai ma le anganga wha loalo. Wha aftai mo lau wha tupu. Ai a saunia fo I mawhau malangona, malona tali aina. O a mātou talonga ia, ai le umai le tua le lasi ma le tele, o mana o lilo le tangata la vai a mātou ofo inatu, I le suafo Yesu Kiriso le mātou li I whaola, e whai ai pēlo finangalo, ai aua lava o a mātou loto. Ono Yesu, amene. Vi atu I le tua, I le pese wa saunia le au fai pese.
fau le whainga malanga le tā si le tausanga. Mai lonu rua I Taeao, le amatanga le tausanga se pā ia le Taeao le tātou wainga. I sat there and I reflected on God's love throughout our Etena Fou journey of the 2022 year. E lei whai mo fia le tau peau mai, ma le tau wholau mai. Only because the unconditional love of God, that's why we're here today. Ao leo lofa fo ila leo le tuo te fia tala noa I le leitai au. Leo te fia whaunga ila le tusia Roma. Roma le mata au pue valu. Ao le amata mai le tā whaitau mai le lua se funu ma le wha. Se I o atu I lona toi whai upu. Roma, valu, lua se funu wha, se I o atu le tolu se funu ma le iwa. For this morning, I've chosen the book of Romans, chapter 8. We will read from our Samoan translation, starting from verses 24 to verse 39. Hear the word of God. Whaafonga maia, I a whionga pa ia le tātou atua. Awai, e whaolaina I tātou I le whaamoemoe. A o le whaamoemoe wa vaaia, e le o le whaamoemoe lea. Awa pe whaapewheona toi maua se whaamoemoe. Toi maua whaamoemoe se tasi I le mea wa vaaia. E whaapea fo I le nganga o le pisoswani mai le tātou vai. Awa tātou te leiloa mea tātou te ole atuai ma le tusa. Ai peitai o le nganga, e whautua o ia mo I tātou. I le oi e le mawhai o na te talaina. O tātou I lo foi e ngaluele tua I mea umalava mo le lei, whaatasi ma I lātou o e wāla lo fatu I a te ia, o e wawala uina I lona finagalo. O e na tōwhia na mua e ia, ua wala awina fo I lātou e ia. O e ua wala awina e ia, ua tauami o tonuina fo I lātou e ia. O e ua tauami o tonuina e ia, ua whaamanuia ina fo I lātou e ia. O ia lava, sana lei whaasau ina lava lo nalo. Awa tu ina mai o ia ono I tātou umalava. E le fo ai fua mai ea e ia ia te I tātou mea umalava whaatasi mai ia I sea. O ai se na te whaasala ina mai. O ka riso o ia na maliu. Awa toi tū mai lava o ia. O lo I le tūtā matau foi o le tua. O lo o whautua foi o ia mo I tātou. Whapei o na tūsia. Ono o e ua whasio tia I mātou I aso uma. Ua whaatatau ina I mātou e pei o mā moe a whasia. Whaitau se o le iunga.
For in this hope we were saved. But hope that is seen is no hope at all. Who hopes for what he already has? But if we hope for what we do not yet have, we wait patiently for it. What then shall we say in response to this? If God is for us, who can be against us? Who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble, or hardship, or persecution, or famine, or nakedness, or danger, or sword? As it is written, for your sake we face death all day long. We are considered as sheep to be slaughtered. No, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. It just sings to the soul. Those words that nothing will separate us from the love of God. Holy Spirit, grasp hold of us, teach us, witness to us what your holy scriptures are all about, trying to speak to us today. Ailao fio le viinga le whamanu ma le whanetanga nei maso uma se io le whavavau. Amen. Malo le tae au manuia, whaftai le tua, tātu tu vai si ui o le nei tausanga le whai ngō fie ma le mamao le ala. Sa tau malanga ma tātu tau ma whai mai ai. Whaamato se tā malosi. O se anga vaap o se tailou ma whai ai le nei wha moe moe. Se i o tau ma whai atu. Fa mai le tolu se fun martasi, wa o whiriwhiria whai ma tā matua le nei tai au. O le nei. Se a se tātou upu i nei mea. A whai le ua au mai tātou, le tua lea, o ai lai whaasanga tau mai. What then shall we say in response to these things if God is for us? Who can be against us? Le manu lauti, a whai wa au mai tātou le tua. O ai ea se whaasanga tau mai. If God is for you, if God is for you, if God is for me, if God is for us, who is against us? Life. The perspective of life. So se afianga lava fale tangata. I eilon affected the creation. O afianga uma lava ia lo whengai ma oe mau e a afia I fo ile nā tua ma le soifuanga o mea na whaia le sitiri ese. Life is imperfect. Neither is his creator. Neither is his creation. But trying to get us back to that perfection, yeah, it almost seems impossible. E le whaingo whiele tue whaafo I leo langa lo pangatia, tue whaafo I le leima le ato toa e pēna mua I fofoina I tā ua. Whaingatā. A eui nei whaingatā, eui nei impossible. Ia, ai me sei fo ile matangi e pule sa ulele lava le me e angi ai. E ui le tau matematenga I le tā fuafuanga ma le wha moe moe, e pē tau lau lo na wha moe moe pele ai. We always have hope. E ia le tartonunga mawalunga le na e I wai se le lei ma le file mu. Po le ha lava whaingatā lo whengai lo ranga. O ha fo I whesoa ino le soi fua ma leola. E sawa ma lama, there will be a morning. E sawa ma lama e whatau nuwa I le tuo tātou mo onga. Ai meise o wha moe moenga na tātou moe miti ai. That's what we call hope, people.
Le wha moe moe, that's hope. Le wha moe moe le nā lo talanoa mai, I apostolo I le hope lea. That's what Paul is speaking to the people over there in Romans. Paul speaks about the issue of hope. He said hope, le wha moe moe. See, hope is a joyful expectation about the future. And it's also with a trust about that future, that our tomorrows, that future, will be far greater than our yesterdays. That's hope. That's Paul's hope that he's trying to implement to his readers and his audience, just like you and me this morning. It's all about faith. It's about a trust issue. For my Paulo, e whaolaina I tātou I le wha moe moe. A o le wha moe moe ua vaaia e le o le wha moe moe le nā. E whaolaina I tātou le wha moe moe, a le wha moe moe vaaia, that's not it. Awa pe wha pe whena to e wha moe moe se tasi, I mea o tātou vaaia. Ai peitai. This is his teaching now. Ai peitai, a tātou wha moe moe I mea e le o vaaia. That so-called future. That so-called tomorrow that's unseen. That's faith. In this we hope we were saved, but hope that is seen is not hope at all. Because who hopes for what they see? But now if we hope for the things that we don't see, that's faith. Having faith in and believing in the unseen things, our so-called future, our so-called tomorrows. That's like me saying that I don't know what my future holds for me. I don't know what's in my future and what's in store for my future, but I do know who holds my future, and that's thee. And that's good enough for me. Although I'm not there yet, but that's good enough for me. Leo te loa malo mauti noa. Aha. E leo lo no nefu pela lo manai malo taeao. O lo to oto I o. Au te mauti noa. O le tua leo lo tau auina. O lo manai malo taeao. Wa lava matutoi lea. E fa to ai lo file mu malo watu ngalunga. That is fine. I can sit there for the rest of the days of my life, knowing who holds my future. E ai upole atu nu e whapea, fo mai e lutia I puava, ai mapu lava I whangalele. Fo mai e te tele I pesenga e matua I le o. Mai e ui lava na tātou whetaya I mawhaingata ia. E ui na tātou whaafsanga I mangalu whawhati o le ola. E ui fo ina lo fia I tā ua I ngalu lolo mangalu whawhati o. E ua le malu o le teitai au. Ina ua toa le lei pe au ia lo lutia le tasa. That's our language. The richness of our language. O a langa upu ia o le atunu. Na la langa mai le mautinoa lea. Na la langa mai le whatutua lea. Na langa mai le wha moe moe lea. E ui lava lo ta whaafsanga I mawhita o leo la. Ai le a whaina a wao lo to oto lo ta lumanai. Le lao le lei. Wa umana saunia e awalofo le tu soifua. That's faith, people. O le whaatutua ma le mautinoa le nasa moae. O lo tau alanga ina e paulo I le kalesia I Roma. Ao se whetalainga I tu sao mai a oe mao I le nei tai au. He wants us to sit and dwell in that faith and hope. I tātou sau whai manofo mau I le whaatutua le nā. Se le au kewi sia noe I Roma. Yo e leo te noa o e whtaia I mapupua ngā leo la. Tā lo whae wa solomoli le tōtele o leo whaatutua ma le tatonu. A wao le vaitau o mālosi e sa wanga I leo kewi sia noe. Nā tō uma I tatonu I a Yesu. Ia wo sa ile tu oti. Christian persecutions. So mai la usohe. E ui lava e leo va aia nei lo o tau file mu. E leo maua nei lo o tau tali.
Sau malama. Se sau malama ona e sila mata no nofo ai lea I le greatness le sili ese o le tua ai na o le nei mau pe to vai. Stay encouraged, people, because the race is far from finished. Mau pe le to vai. Taula pe I le tua le ta fa tua. Awa fa tua I le talu manai. Fa tua pe I me e le o vaia. O wale atu popole. Awa leo lo I ao le tua le ta fa moe. Lua. E au mai lava le fa moe. Ole au mai le ngatu ole au mai ole fa moe. Au to au wina mai ma le fso swani ina ia tau lau wai le ta fa moe. Fo mai le luas ful ma le ono le tato tusi faitau. E fa pe fo I le nganga. Le nganga o le tua ono fso swani mai le tato vai. Le nganga o le tua fo mai e fautua ia I ta ua. May the same way the Spirit of God comes within us and helps our weaknesses. The Spirit Himself for might intercedes within us. We have a picture of God planting your future and God granting us the assistance and the tools enabling us to reach that future. E whatatia mai e le tua lo lumanai. Ai le oto au mai e le tua le upenga. Ina ia tau lau wai mata sele ina le lumanai ma wha moe. That's powerful, people, because not only He places our future for us, but He enables us to achieve it with the assistance and guidance of His Spirit. Wow. That is a loving and working God at its best. Matungo fie upui o le ola pe ona tātou whaalongoina mai le tusi a Roma. Fo mai a wina mai le tuolo na nganga e ngā lue ina le tā vai. Fo mai a mai le tuolo na nganga, fo mai e fautua ina I tā ua. Sad to say, o lona whaalewelawe I o tā teimi masu, ua le fautua ina le totele. E mai le tua lalo le nganga o le tua I le tangata. Ai wa. Ua feu matutuli le whalongo. E whatonu folau mai le nganga o le tua mo oe ma. I le tā le lava. Ai ua manatu lava le tangata. Se ua lava matatoelo na iloa ma le malosi. E whaafoe ai le ola. Ua le fautua ina. But the unchangeable and the unconditional love of God, it does not stop at human weaknesses. Le maupapale ma le tuno le alofa tuli lo le tua for maya paulo. O ai se na te whate e seina oe. O ai se na te whate e seina oe. Mai le alofo ke riso. O se pupuanga. O se atu vale. O le ola sawa. O se onge. O le lava. Po le pangatie o lava I le pelu. Just who can separate us from the love of Christ? Can affliction or distress or persecution or famine, nakedness, even danger, even a sword, can it remove us from the love of Christ? Total. There is absolutely nothing. My beloved community, I stand before you and I say it with confidence in a humble manner before our amazing God that nothing can stop Christ's love. Nothing can separate you, even myself, from the love of God. See, we believers, we live in a life of challenges. A life everywhere we turn to, it's challenging us. We live in a life that if
if we don't stay guarded, yeah, talo fai. We face so many things. You have a financial issue, you have a personal issue, you have a relational issue, you have problems with your siblings, your children, your co-workers, even within our church, our community, your family at large, and so forth. None of these, your anguish, hardship, calamity, persecution, whatever it may be, nothing will sever the umbilical cord of the love of God for us. Nothing, absolutely nothing that enters our life is able or sufficient to separate us from the love of God that was demonstrated on the cross. See, God's love, people, it allows us to be conquerors in our adversities. Le Roma le na tolu sfun mafitu. Le manu malo Yesu Keriso. Ile sataro. That is our victory too as well. God allows nothing. God allows nothing to separate us from this love. For my people, wa o mauti noa le mafaya se mea e o lavi le o tima le tunga mau e le mafaya na mavai se ma le alofo le tua le upule nao le alofa. That's God. Love, that is God. That is a key aspect in a healthy relationship with God is love. See, because love, we all know love. Love, I'm talking about the agape love now. Love causes a person to thrive in life. No matter how great your relationship is, no matter how great your relationship is with your spouse, no matter how great your relationship with your BFF, or even your parents or your children, or whoever it may be, no matter how great your relationships with these people, their love will fail you from time to time. However, everyone who has a personal relationship with our God, we can be confident that his love never fails. That's the teaching that we have today. Romans 35 to 39. It teaches us that it is impossible. It is impossible for the believer to be separated from Christ and his love. Wa fele ma lave ma faufaunga. Wa tele vavave fo I fausosonga. Tu lo lava le maluta pua I o le tua. O tofonga ma faingata. Le matui ma le ona o tinga. Se o tofonga he me. Ora, it's a bit way le ola. O tofonga se iuna ina I le tama losi fa le tutua I se tulanga pena te lanoa mai paulo mo ita ua ni taiao. Po le asu ta le lei mo le ta fa mauni. Po le ta fa le lei. E tutupu pe ma papa I mai pe fa usosonga. We're not exempt from these. Ai alofa lava le tua. Tasi le winga mana I o le tātou o tua. O le ha. Le tua e a mata me umai le alofa. O le maupoepoe ma le mawalunga o lona alofa. Fo mai a e tele ngese lona tinga.
ai alofa mai pea. O ai la ta te mapusanga ni ai. O ai la ta te toa mangai. E ale tua alofa lea. Le au fi ai. Etena Fou. Sa mo ma lau whaafonga mai. O le nei lava o langa e whea ngai pēr ma tofta fonga le o la. O le tāola whaatutua le e toftofo ina pēr. E toftofo le vaai. Le whaalongo, le tautua, le taritonu, le onusai. Le tamao ainga, le savali, le tautala maisi maumea. Ai le mawhai e ia whaafitau li uma. E le mawhai e ia lu i tau uma o le ola. O na wawai e se ina i tā ua. Mai le alofo le tua e ala ia Yesu Keriso. O le ola e whaafsanga i pēr ma toftafonga. E fo mai e whaapulou mai pēr a au lofo le tua mo oe mau. A whai o le tala lea. A whai o le sona lea ma lea o onga le nei tai au. O na mali e ai lea i a te au le matua o le aso. O le nei. Se a ea se tā upu e whai nei mea. A whai wa au mai tātou le tua. O ai se na te whaasanga tau mai. What then are we to say about these things, people? If this is the teaching of Paul for us this morning. If God is for us, who is against us? God has your future. God has my future. And I'm good with it. Although I'm not clear, I don't know nothing about it, but I am fine with it because the book of Jeremiah says, I know I have plans for you, declares the Lord. They're plans to prosper you, not to harm you. O manatu ia te otu. O manatu ia manuia ai le o le malaia o lo feta laima ia le tua. That future, people. Go for it. All you need to know. Lero a wina mai ma o whao penga ina pe I tā ue le tua. Tā sele ina mai ia tau lau mai le tā wha moe moe. Life in general, me, myself, we may run out of things in life. A upo le tai au, we will never run out of the love of God. Si le whanga maurunga mai le paia o le awhia. Paia le kane sia le Etena Fou. Ai se utautala. I le rofa le mwhaamatala ino le tua. Le taulango le ola, le soifua ma le ola, le li o Keriso Yesu. Wa whaamatu ina mai. O le wa mai ona te pena ina. A wase whafonga tau mafo le so. Fumai o le taulanga. Na whaamativa ina ai o ia. Ai a fua mai ai. Ma pua ina mai ai. O lou whaavavau ma lou. Le lumanai. Fumai ha. Na whaavai le sa tau o le li. Le ua iai le talo le ola. Ua iai le tau mawhetanga le ola. Mai a e ai. Ma tā whehinu ai. O na whaamalia inai leo le ngā lala. Upo le ola. Fo mai o ani whaafitau li o whea ngai mai tāua. E le mawhai la se mea. O na wawai ese ina I tāua. Ma le lau ai pa ia leo le li. Ti a kono. Sumai. Se tātou te taro.
ne e lima taʻitaʻina I mātou I lenei tula. O le ua mātou mai e liʻa o le lao ai paia o lau fio. Le whao le tanga le tua le tino ma le toto lo walo I Iesu le kemiso. Na whanuti ma moia. Mo wa whaamalinga ina ono ai. Ai le I mātou walo atu le tua molona talia ina. Mātou turi vai wha le anganga le tua mātou asias, masias. O mātou langona le lie le tala whengai. O lau whanau le tangata ne e fausia. Ma le nei lau ai ma le whaaloalo maulunga. Wha mangalo ta maia I mātou ma le vai vai. Lo mātou le tali tonu ina ma le ato toa lo finangalo ma lo walofa mo I mātou. O maia le alofa pēne e whaailo le lalolahi. No walofa I lo fai mea sili le tua o le alo pe le totasi. Iesu ke viso. Ia fai lea ma fai totoa. Se I mātou lo fale atu ai lo malu ma lo pa ia. O leo tā pena. Iso mātou mālosi le e au maia. Alofa ngia le li ie. Whapa ia. Whapa ia lau au whai ngā luenga totofi. Whapa ia I mātou le atalia. Whapa ia ele meni o le a whaungaina. Ai e whaamanuia I lo mātou wola. Lo mātou wola tau mawhai mo lau o fio. O la mātou te talo lea. E ala tu ia ke visu Iesu lo mātou whaola. Amene. Fo mai Paulo, o lau whasoa mo otou o mea lava iana au mai le tua I atea. I lea lava pōna whaalateina I lea tali I o le tangata. Fo mai na ia tango ai lea I le areto. Fo mai na tuati o lato luma. Mamoli le whaafutai ma le viinga o ana saunuhanga o lo tino le nei. O le tino o tofi e whai masui o tau. Mai ale tau mawhutanga na whali wai lea I le ipu. O usoe o lo toto lea. E pele ia te ia whengainga. O lau toto lea wa toi o siosi ai le whengainga. Fo mai, o aso umatu te a ai ma wheino le nei tau mawhutanga ma le nei lau ai. Tātou whailo atu pēa. Lona maliu se I toi a whiu mai. O upuna. Upuna o le sakala meta o le whamanatunga. Aura nei tae au, le o tau sila mai, lona mātang o fie. Ua mae a foi na ta pena I le mālosi, ua mātou maua. Ai le I alo whaiva la pena la tau whai le nā whaale asu. Sa mua I whaaftaia le alofo le tua. A wina mai o tau whina ngalo, se I whaapipi mo mātou wanganga. Se I o mātou taitaia I tātou. I lumo le tua le whaaftai. Whaaftai la reto. Ia te ai u se me atu. Whaaftai a wale wainga. Ia ali tae au asi o le whalasa. Se I tātou te talo.
Mātou te whaptai oe mo toto o mātou ani whaona. Sa malingi lunga le satou. Sa sina ina ia mamane tangata whatawa. Sa sina ina ia osi whengainga. No mātou whare tonu. Manuia o lau whio e whaangau. Ia le whatawa e mo moli le nganga whaaptai. Toto lo mātou li whaora. Ia mamama ngaruai le tangata ang sa. Te telene tua. I lo waloko mo lo wanga le. I lau whanau le me tae. So pele Isu Kiriso ole malawa tuai. Amen. le whaaftai o na ia si tia le o lātu luma. O lo tino le nei wa tofi, ma tofi, e whai masui o tau. Samoa Etena Fou ma tātou uma, ta lia malo wanganga vivi I le tua.
Whāliwa I lea ri. I po le whengainga. O le toto na whaamaringina. Ina ia saofia I tātou. I le whili mana au au whale ilo na malo e whaavau. Le au whatu tuai, ta lia ma le tā nganga whaafutai. Moni lava upu le taeao. E le mawhai e popua ngā, whita, matu ngā o le ola. Ona wawai e seina I mātou ma le rofo lau o fio. E ala ia Yesu ki wiso. Whaaftai lau titi whaitama ta mā. I louta lia ina le whaatau waa ma le vai o lau whanau I le leita heo. Ia mātou tali sua I le lau aipa ia o lau o fio. Wa utu pupo ina lo mātou wha moe moe, mau le wha silinga o le malosi, pule oe, a wale wha ngaina. O le tatali, I atangia I lo lato soifua, ma lo mātou ola. Fōlinga la le leo ke wiso Yesu, ina ia avea I mātou ma malamalama ola mo ia, I le nei la lo langi o le pongisa. Whaafetai ta mā, whaafetai lau whaatupu ma lau whaatamali. Le tino ma le toto le taulanga ola, o lea wa maua I le maloloina. Ono Yesu ke wiso le li o le ola. Amene. Orai mai.
whai ule nei sauninga. Ia ele pese o saunia le tātou au whai pese o le vinga i le tua.
ngata ngalue le tua e le fo ya te ia le ola foai. A wawa mauti no le faita toa le nao wha manuianga e le lingi mai a walo na tangata maainga. E le ngata i lea o le mo onga le anganga ia wha lau tele le anga a wale fe au ma le ngā luenga o lau fio. Tauranga, o lena ta pena masaunia i lato. Le ua mātu ma moli atu ma le anganga wha aloalo. Ta mai e wha apa ia. Wha apa ia ele nei taulanga. Ai sili o manuia mo i lato o saunia. Ono Yesu wa latu waila mātu whai ngā taulanga. Amene. Pai mai whasa tauro. E na ia langa. Lou ta mai alofa. Lou ta mai alofa. Whamangalo. Mātango fiele whamoimoio le tai au. Ua pau vanu. E lilingo tua au mafomanu. Ua paia le so. Ua le aso na whaia le tua. Le ua. Taula mai le si ui. Ua sa tofu saan. Whainga malanga. Pisi sami foi. Ile so o le vasa. Au le lofo leo le tua le ua. Tātou taunu mai le aso sa muli le nei tau sanga. Ta lofa. Ta mama tina o alo ma whanau o ta wai. Ia ua mapu mai tia vavau. Le au lia mai le nei aso. E whaftai le lofo le tua. Le ua tātou. Taula mai le si ui. Wholaunga le nei tau sanga. Toia se anga. No tātou muli mawina lea le. Fio mai o le li whaola. Le aso ki wisimasi. E moli le nganga whaatai le nei aso. Ba io le nu. Sualau sunga le toina. Ia e mese le tina toina. Malu le au whainga luenga. O tau whaletua. Lau a fionga le tautailouvaa. Ba io le lau a fono. Ta mama tina o alo ma whanau. Whamalofo lau. Ba io le kalesia. Te nane sa moa mlau whafuanganga. Ia o tau ainga, wo me masani. O tātou whaitaulanga i le tua le nei aso. Whamalo le awhio mai ma le tala mai o au. So ta wau a wale, tua malo na finangalo. Ia e lei whaingo fie. E lei mawai ale alofa le tua mai ananafi. O le so ma ta au. Vi ia la io le alofa mlangu leo le tua. E tau ana yo alanga. Le ngā luenga le whaatai le nei aso. Lau sunga le toina. Ma lo whaatai. Whaatai le susue, sai lini. Ma te ngofia le whamoimoe wautu vai ai le nu. Le nei aso ma le whamoimoe. Whamalo, whai o le whai. Te talo le nu. Ia maua pelo malosi. Tumulautu whareanganga. Ia wale tautuaina le ngā luenga. Ia le ngata le kālesia le pulenga ma le matanga luenga. A le kālesia wau. Whaibaro whengai ma lau sunga ma le tina le ngā luenga. Le nei vai tau le whaingofi. Anga le leile tua. Ia tungu pea ma loa lua. Ma tua wale whamoimoe. Ia i manuia le ne aso. Manuia le tātou e kālesia. Ia ma le whamoimoe. Le mawhtanga tina. Se aso mua ma futa ai le pulenga. Ia nga leile tua i fufuanga uma. Ia i taunu me uma i le manuia. Ia nga leile tua i o le kalesia. Ia awa foile. Toi aso le nei tausanga. Sa ili tofi. Ia wale whamoimoe le la tausanga asau. Ia i nga leo le tua. Ma le nganga whaararo whaatai.
leila tua. Taimi malaba. God is good. And all the time. God is good. O te tūlai atu malava. Tautala foi mo faitete. Whaftai atu e le sunga taitai mo la noa tu ina mai nei tai au. Whaftai atu foi le e ka le sia Etena Fou le sua atu le sunga taitai fono ma lalawa fono pa ia lau whaingaruanga pa ia le tua ta mama tina ma tua ia mai se foi alo ma whanau o le au tū le tūlai ona le anganga ma le langona o whanga e tia aisia nanga leua toi tatou whailoai whaftai le tua mo tatou toe wau toe vava ai atu i le mata ngō fie o fōlinga le ka le sia Etena Fou. God is good. He's very good. But whaftai atu fo i le sunga toina. Mo launga mata ngō fie le upu fufola. O le hope. I've been here over a month. I've been looking for places to go, a home to stay. Ngofo le hotel. I come to this church. What do they tell me? Oh, maia ya tina matutua mtama matutua. Kimokeo. Ese melo ngofoi. Koke ngofoi. Oh mai. Tato ngofo. Right, that's the beauty of this church. Tato, we're loving people. There could be so many people, no room at all. And I come fire to come and stay with them. Whaftai atu ya o tauta mam tina mātua. Ya mese foi whanau. But today, I want to express I can't tell you how happy I am. Because moni lava le upu fofola neas. Things that you cannot see. I saw the beauty of these homes in Las Vegas. A vakul application denied. A vakul application denied. But the work, God is there in our midst. Even when we least think about it. The hope. I didn't see this house. And it was a house that wasn't, I never thought I could get. Ole fale ngofa ia superstar ma Hollywood. That's why I praise God and I thank God for all your help. Ole me mua na no loai le nofo fel fania Etena Fou. No sao la so lulu. No sao le Bible study. And I feel le practice of mafkankinga. Au te la tutua le potu lea. Tulo. Ola fai tau ia pu tepa. Ailao. Ailao la kiki. Faku, hey, now, what's going on? You want me to help? Yeah, come in, counties. Sorry. Here's, you count all the pull tabs and I'll do the paper. Oh, man. He put me right to work. That's the fellowship that we have. I love that. I like to work, serve God. So, Fafkai,
Ailao le kiki. Now I know how to count the puta. But all of that said, nei umina wal tatu o maua Mastella. I'm Timoteo Young. O le alo le sunga to ina malolo ya Stefano, ma Luisa. Ya ma siofo lea Stella. O le kenge Fantasy Island au nuu ya ma fangasa ya ma le nuu le sawia le tina ya Doris fai kwa. But me and my family were mau mai. Were mafia matofia ngalo lui mo le tua. Lela wa la ma fa mautu I nei Etena Fou. Tautailouvaa le sunga to ina ya Ailao Tofaeono Malepeai ya Toresia. Tato ngā lue fatasi la. Ai tautailouvaa la sunga to ina mo le manoa matongo fia le upu fofola nei aso whaafitai mo le tapua inga I manuia msoifua whaafitai. Sau kai mi nga kango ale le sunga ko inga yang kongo lo sa wanga lo sunga fa fenga ya ka ia nga ko ka fa pi e ku so le nga le wa ko ko moka ole nga fa nga kia o so I fu e fi ka ku le ku o ku mai o lo ka au ku ko ma ko mulima ka ko kisi fa kasi ka ulanga le ku ya le Etena Fou ma lo ko fa ma ka ka sa iri o vele Etena Fou mo ru apikanga ka ko ki mafuka I le ku a ko le lu ka fo le mo ka ko sa mo lo papa a ma fio mai ma sa mai le o ke wa ya ko lo ko ke ni si ya ko va mai lo ko so I fu ka le vo o fo le ku fa yang fa o ma nga luenga sa ngor ka ko ka ma fa le nganga le skai mo sola I mo fa ku la fo inga ka ko le lo fo le ku yo pa yo ngai aso mo ku lo mo mo ka ngol le fio ki ko ai ka le ka le sia va ngai on ka le pulinga ia e ko yesa ma ku fam ka langa fa si di nga ia lo fo le ku yo fa ku ku mo lo ku na ngong suar sunga ko inga ma fa ku pa ia fo la fa nga renga I fa au ma ho ka ko ngā lua whakasi mo le kua mo whingalo. Se mea rofa ka ua nge yo le ke o maua le ke ngā whau ale yo marikisi masi. O lo lua su mai mkala mai. A whaale marifia fia paki e kalesia ia whakai. Whaafitai le ainga ti a kono. Ia wale wha mātungo fia ingo le lau o le tua le litai au. I le ngā luenga lo tau whitai tu ngai pēr I le sapati ma le vaiasu. Na o le tua e au lo iei le anga le leima le tamau a inga I tali fai tau. Ia wale soi fu au auna. Whaafitai lo fai pese. Lua se fulu tau sanga mai le ngā luenga ma siok to lua. Fta o lava le se mai ki lo to lua. Fta solo a le siok ko lua le. Ma lor ko wha alo. Whaafikai whai whaaralo ki ngā luenga. Mā lole, whaafikai lia, ma ngā luenga le whaingo fia me se whoi le pa ia o le au whai pese, whaamālarosi. Laua a watu le taiala wale newa yaso ma lana sāwalinga, ia tautua nai a tātu te pena whaatatau iai. O le sāpati o mamua o lo o whau malanga mai ai le pa ia o le tātu pulenga, ia no le wha moe moe le mawhitanga tina. Le olo o anga ta pena ai le mawhitanga tina ia e ofo I lava le au telefon. Ai lalo le wha malmalunga le pa ia o le ekalesia. Ia, po uma fo ina mawhaso ma le fionga le teitei fono. Ia, iei se mea lo finangalo iai, wha le lei atili. Ia le olo o ta pua I atu o tau whaiva e ta maam tina o le ekalesia. Wah,
Tai au e le ai o le afiafi le solua matu ua le tātou mafutanga. Ono le fono wha kwata muli o le autoina. Ia wha maruru atu e matu ua le solulu. Ia ma le stofi umai matu fono na toi mafo ia ilea. Ai, e le tau fia le ngā luenga. Wha mai le tala a ianga. Wha mai o ia fia ngā lue. Ia, wa ai fo le solulu na le Bible study. Sau e whai Bible study. O lau tō whinga mō mua le nā. Nā ua umana lolomi atu le tātou Bible study. Ia o la taita ia le sunga le whaiwhi au. E le ise tala sini atu le fionga le taita i whono upo ia le kalesia. A le whono whapapi ia le whaiwhi au. E le whaingofie. E le whaingofie le ngā luenga. E le o se ngā luenga e atotoa. E tumu fo i le fili ma ona whaingataa. Ia ai, e le tu vale ina fo i le tuato whinga i a tātou au whainga luenga i whaiwhi au. A o hao ti a kono, e o fo i lava i tina ma whanau. Sau noanga lau sunga le tem. Ia ono le wha moe le rua ainga. Ia whaafutai le tua. Ma lo le tō whasa ili. Ma lo le tuli vai le tuanga i le vale so o tau taui. O fua ia, o le lua fua ia sau i fua tautua, ia pēna whea ngai ai le lo. Io le anganga fua i le nalo ia te au, whaafutai wa tātou tue wheiruai. Sa muta le tātou mafutanga ono se fina ngalo fua i le nai tua le ngaruenga. Ia le o tue whaolola le ni tai hau le sumai o lau sunga. Ulu whale mai a, ma le anganga whaamanuia o le ekalesia, ia ma le matu tatalo le leoa, alofa ngia e le tua le lua ainga. Le wha moe wa wha mautu mai nei i a wha aftai. O leo e tau mai, o lo iei le ta mai a toni o lo te ita ia le tātou mafutanga. Leo lo iei o uso a chaplain le sunga a fui maono ma tupuola. Ia a o ia o sau vau. Ia mai espatipati mo, sa leo tu e fui mai. Ia, sa upopole a lo uso le sa upapea le mo inanga pepa le ngo umanga fai. Sa upapea la tuamu tau fi maua i o. Yes, le lei arpe paka uari oso. Ma lo fa afekai. O lau whenga luenga lea. Ka le sia, na o na mātou tau tuaina lo o tau whilangalo. Mātou tau sia iso mātou mālosi ma se mātou whatau wa. Lei tū soi fua whale nganga. Tatalo mo mātou e peo na mātou tatalo mo o tau. Ianga le leile tue le niva yaso mo na fua whanga. Tau walunga le tala a vero leo whaimasui a lo tau lua. E nofo lava male papole. Nofo ia o la ngona fo i nga tete i le tua. A wana amata mai lava le nei ngā ruengolo o tau fatua ainga. Mai le amatanga le tau sanga. O lewa pa ia le toe masina e le o malolo. A o faitau ina o tele. Fai o le mamalu le ka le sia e faasino i o le mata fale fia. A o le pa ia o Samoa. Pa ia o tau ainga. Wo mai masani e o lawe ialo ma whanau le alo tongi maa. Ono o ai o a umalo to lua. Ia le tua. E le titi le fua i lea. Ai na o le matutanu. Ia i titi mewa la tu fua ia. I lo o manuia e lea e tu sa sa atuai. Anga le leita ma se ia lofangia le taulanga. Whai o i maua a o le atina engo le ngā ruenga. Ia peona e si la fia ma o whalongo ai. Ia whaamanuia le tua lo o tō soifua whai taulanga. Leo le alofo le tau singo i maua peona o tala no atu. E le mawhai foi ona o ngungu se anga le lei nā whea i le mawhale tui tele, sia, ma le tina matua whaafutai le nā vaiaso ono se a singa sa whape nāna tu atu le tātou whale. Ai meise le mamalu loa le kalesia ia i lana tatalo. Wa umano o atu se mātou tala i le nā fiafi ia e au peana o toi whaeilo atu. Tala pepa mau a inga. Meise o le tinaya ma mau mau walo whaafetai tele. O leano o tau tapa lava i se whaaloalo. Wa mawalunga aile e kalesia ma le nofo atu.
i le mātou mōli mawina o le alofo le tua wa fitu se fulu ai le tausanga o le toina ai lena o tau anga le lei mai ai. Anga le lei le tua ia matue whātumu me o to sea. Ia, o le wha moe le nei aso, a maea, ia le mafutanga tina o le se teimi. Ono sai mai o tau au te lavou, ta pena le ngā luenga i whele. O le a tātou ngā le lue whaatasi le nei aso. Ia ona tātou whai ai leo se malo longa. Ono sai la vau la ualu e ta puai la ai for niners. Ai le la o sau e mo whai le tau ngā luenga. Ia ai te talo mo le 49ers wha mole. Ia manuia le neiva yaso mana fofuanga, manuia tala vai lo fea ngai ma le au mātua, whanau, ia, wha uma le nei kwate o le aonga, wha malolosi, ia me sei fo i le io le ekalesia, tātou wheiloa i bea i luma o le tua e ala ia tātou talonga. Ai o le a whai o le tātou lotu, ia i le tatalo. O tele le tua lo le lei ma lo au foai mo i mātou. Ai tawalunga lava nei mea umma le tua i le soifua ofo. Wa mātou whaalongo i lona manino. Ia awana e tu mamusuina i la o auna whaife au ma le tina. O le awa Yesu la finangalo. E fia tau tuaina la wa fio e ala i le nei e kāle sia a vea mamta whale. Whaaftaita maa. Mātou talia ma le anganga whaaftai. Ai alofa ma whaamanuiha. I la sao mai titonu. Mātou tatalo fo i le ie le nei loa. Le nei vai aso i le fauta ape atu o wafatu ainga mga ruenga. Le tau singa fo i o mātou ainga ma whanau. Anga le lei mai la wafio. Wha malu mai le alofa. Ai meiso au wha malo longa. Ua pesia i mātou le wha mai o le nei vai tau. Ai mātou te tutu lava ma le lotu tele. E te lavea ina i mātou mai e pupua ngā e tele. Le nei vai aso le tua le taape atu. Le toi tali watu nisi o mātou ainga wō mai masani. I o lātou no fuanga ma fioanga. Anga le leila ua fio ma vai lua tutusa. Mo i mātou nei. Ma lau whanau le lalolangi atoa. Le manuia ma le fi le mua oi le tua le tama. Le alo ma le anganga pa ia. Nei se ioi le whabavau. Amene.